Bái, ibattú bou asé, iddot hoilla fela foribó, 4 mac, 4 mac 10 din né, cék. Baade 2 mac hámil, 2 mac hámil, cék. Hál 4 mac iddot fela foribó de náki hálas man iddot fela foribó de, cék? Hoiyóre abar diri, cék. Jazakallah khair. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanttún añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar khulasa óiye de, ze maiyafuaindottún zamai mori giyé goi. E zamai mori zaibar cót maiyafua íba hámel. Ehón hámel ola maiyafua íba, zará zamai mori giyé goi, íbattú ki 4 mac 10 din iddot guzara foribó náki wade hámel íbar iddot? Jinis zanibálla sar, añí onorár muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yíanor mazé Suratul Baqarar 234 nombor ayat. Allah subhanahu wa ta'ala formar, والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Ze maiyafuainnúnor zamai mori giyé goi, ítarar iddot 4 mac 10 din. Ayat íbattún wadeh, foriskar, nosse kot'i dara sabet. Ze maiyafuainnúnor zamai mara giyé, wofat óiye, ítarar iddot, e maiyafuainnúnor iddot hoto din? 4 mac 10 din, 10 din. Toi báiye buzíballa saádde, tóile maiyafua zodi hámil ódde óile ká, zamai mori zaibar thaimor mazé maiyafua hámil. Zodi endilla ódde óile ká, e maiyafuainnúnor iddot hoto din óibo? Yíanor mutalleka Suratut Talakor 4 nombor ayat. Allah subhanahu wa ta'ala formar, وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. Ayat wadeh. E ayat íbar uore istidlal goríyore tamam fukahaye keram bekkún ettefak. Ayat íbar mazé hono kisímor ektelaf nai. Ze maiyafuaindor zamai mori zaibar cót maiyafuain hámel, feçor mazé baiccá asé, e maiyafuainor iddot wade hámel. Hono maiyafuain, macállah, kual bála dóro, maiyafua hámel, zamai mori giyé de biyáne, buijjó né hotá? Toi maiyafua íbattún bouttú fua óiye de azinda. Asóror baade dóro. Fozoror nomás fori baade zamai moijjé, maiyafuattún fua óiye de asóror baade. Maiyafua íbar iddot hótom, hálas. Dofon nogoillé udda, ziyántu mara giyé yíantu cúru óibo. Yíanor etebar, yáni ziyántu mara giyé, zetúnot mara giyé, étunor mazé maiyafua íba hámel. Saidde 2 gónta, 3 gónta baade fua óiye, íbar iddot hótom ói zaibói. Aijjó zamaire dofon udda no goré ya, tar babujudiyo. Kiyá? Bekkún ettefak ulama ól, mout ziyántu moijjé yíantu óite iddot cúru. Dofonor etebar no. Masalan, uggwá manúic mara giyé, hás gorí forin dec ziín asé, Saudi Arab, Dubai, ikká tikká. Dec iínor mazé tahkik gorí baade íbar hono mout íba tabi'i né, gaire tabi'i, hono mari dári moijjé né, hono janaiya né, iínor tahkik goríbo. Fulic aibó, dhaktor aibó, cek gorí baade ítara riport zodi bála dedde óile, tar baade onore izin dibo dofon gorí felaibálla. Hás gorí curta wagaira, ítara tahdid gorí folana koborstanor mazé gañra ógoi en hoiyóre. Te eçe mazé mazé ekama tekama belain óile 2-3 din zagói, talla jamma de, firi firi jamma de, dofon goitte goitte. Tóile hétolla fukahaye keram ókkole hoódde ki, ziyántu moijjé yíanor etebar, saiya abar dofonor etebar no. Ziyántu dofon goijjé yíantu cumar goríba saiyo. Ziyántu dofon goijjé yíantu cumar goríba saiyo. Yían golot. Honikka zodi endilla hoiyé de óileyo. Tóile sóhi hotá óilde ki, yáni muttafak alaih hotá óilde ki, ziyántu moijjé yíantu óite cúmar goríbou. Leháza añí onoráre hoóidde no né, fozoror nomásor baade zamai moijjé, asóror baade otóba zuhuror baade fua óiye bouttún, íbar iddot hótom. Íbare aijjó dofon uddá no gorí zamaire, bawujud yó íbar iddot hótom ói zaibói. Kiyólla? Wade hamal iddot de. Etolla Kuran Córifor nosse kot'i, Suratut Talak 4 nombor ayat, "وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن." Tolla ayat íbar uore istidlal goríyore, zeéñtte mara giyé zamai yían tuite loiyóre, maiyafua zodi hámel óile, wade hámel óile, íbar iddot hótom ói zaibói. Há, albotta, arekkán surot. Mani, foóila mac ebbere zamai mori zargói de thaimor mazé maiyafua íba hámel, yáni, ek maicca. Yían tuite loiyóre, íbattú iddot hotodin gel góiya? 9 macor mazé fua dóro, 8 macor mazé fua dóro, zetodinor mazé fua óiye, tokriban 8 mac foijjonto tair iddot bari gel góiya. Tóile kual le hotá ar maiyafuaindor, zar kual bála, ene toratori ore zodi 15 dinor bútore, 1 dinor bútore, 2 dinor bútore zodi zamai moronor baade fua ói giyé de óile, íbar iddot hótom ói zaibói. Ó amma ze maiyafuainnún feçor mazé fua ek maicca, zamai mori giyé goi, íbar zetodin fua no, etodin foijjonto íbar iddot. 4 macor mazé, 8 macor mazé óilok, 7 macor mazé óilok, 9 macor mazé óilok. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab asé. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.